Entonces, imagina ahora que tu paciente llegó a tu consultorio relatando bruxismo. ¿Se despierta cansado, no duerme bien? Este es un síntoma muy común de tu paciente, ¿está bien? Y muchas veces vas a diagnosticar el bruxismo, no es solo mirando el diente, solo desgaste dental. Recuerda que tenemos que tener una visión siempre, más allá del diente. Entonces a veces este paciente tuyo va a relatar cansancio al despertar, dolor de cabeza al despertar. Opa, ¿y qué tiene que ver eso? Porque estoy teniendo dolor de cabeza, porque estoy teniendo cansancio, porque altera el sueño de este paciente cuando el paciente tiene bruxismo del sueño. Y entender esto te ayudará a mejorar tu tratamiento